Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale serisinin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 4 savaş yapıp videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar savaş yaparken benim sesim gelmeyecek. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.